Sugih nih. Jadi ngancang lima, dia tanggung jawab. Yang provokator ini nih. Dia udah kenal ya. Ondén nu, nu sepan aja. Ayo beli, nu di pedalem lima kéné. Nah, gitu nah. Dia kayaknya manis, dia kayaknya manis deh. Duh, ganteng tukang kenal di motor, aduh, Betara. Cingak ke dia. Udah geleng-geleng. Asal pelih kejak meniman, jak konyang nih. Ada nanya? Wah, ada pelih tukang koték, pelih semangat, ada tuh, ada pelih si kacau. Ayo, ayo, pelih, ayo, pelih. Ayo, pelih. Sira madué kapatutan iki. Hei, itu macam-macam nah. Gigis deh, ngobrol langsung ya. Kepen barong ya. Kén barong. Duh, duuran dekorasi juga nak luwih nih, duh, dija ben mangalih. Dija ben ngalih luwihan cara kéné dekorasi. Ayo, ati. Hei. Ya. Yén alihan saé dini di jagat. Iya. Omahné dini sing apa? Di jagat Tajen, Kecamatan Tabanan. Kabupaten. Kecamatan Penebel. Kabupaten. Sidoarjo. Hei, jangan awak-awak nah. Saé, alihan saé? Alihan saé dini. Iya. Dan wénten nyamin pada. Oh, sing ada? Sing ada. Yén dija alihan saé? Yén alihan saé itu di film Mahabharata. Di Mahabharata? Nah, ada ané madan Dewi Drupadi. Drupadi? Yén itu Dewi Drupadi langsung lanyar. Langsung lanyar? Singsat fotoné. Benar? Yén kéné-kéné ngaturang ayah. Kéné? Dewi Dru. Dru apa? Drupada. Kejar jaja beda. Oh, kemarané liwat. Yang takut. Yang takut. Aduh, jit foto gedén. Hei, ya. Lantaran. Terus. Mangirep kula makapitu. Adék, adék, nak adék. Cang sing bali dini. Adék gitu. Ngambil runduk, cang. Sing aman, aman. Bébé, bébé, atur, atur. Duh, gedéné. Wéh. Sing tadi nak kita apa buin nembé ngaturang ayah riki ring jagat Tajen sanggra nak semeton dini nak kéto aja. Ampura sayang. Sayang, prajani. Kenalan nih. Hah? Kenalan nih. Ya, prajani udah kenal sama orang sayang, sudah. Ya, kita dia boleh ngaturang ayah riki ring para semeton yang sami kuangnya di tiang perkara di tiang. Om Swastiastu. Buahan nih, buahan. Oh, kok dini? Oh, artinya jak moto tangén. Tangén itu? Tangén Om Santi Santi Om, gitu. Bawani malih pisan. Oh. Om Swastiastu. Kéné carané, pang sing nyaplir ben masaut. Benar. Ratu Betara Betari sané malingga-malinggih riki karya mangkin. Sapasira nénten nyawis Om Swastiastu titiang madak murid gelem mangkuk-angkuk. Iya, né suba gelem mangkuk-angkuk, semoga titiang dibuka, Ratu. Udah nggak dibuka? Tiang nggak. Awak aja nggak. Tiang nyak udah oleh. Oh, jingahan. Bapak Ibu bisa, Om Swastiastu. Ada dijejak, ada dibani. Artinya menang nih. Menang, eh? Bunyi ngut nih terus medang. Saja, Bapak pasti semeton niki apa gue alit-alit percaya aja tiang. Percaya? Asli dong. Asli kéngkén. Cewek. Cewek dong. Bak cek pasti wek. Coba cek pasti wek. Nah, kancut deh, duriné kan mabelahan gitu. Lamun yang? Cetik. Cetik. Cek makatik. Oh, Ratu Betara. Itu di muka orang ya. Gumi Tabanan. Di Tabanan, this is Kota Bogor. Iya, Tabanan. Of course. Weh, apa nang gitu? Ini bahasa Inggris, toh? Of course, gitu. Of course. Wah, nggak perlu tahu. Oh, gitu. Dini ada raya di Gumi Tabanan. Ada, masa jauh lah, makatik. Dah ben uluk-uluk nak montek, moné liun akéh semetoné, lampu sorot tado apa kanan kiri misi yo. Coba nak, coba nak menek-menek. Wah, gedén batun kolong, eh. Cén batun kolong. Bener? Nih, hah? Sing nawang. Apa tuh? Aduh, aku. Aduh, coba tuh. Wih, istri nak gedé pun jegég kéné. Ah. Adi kéto dia. Nih, dengan jalan-jalan kirim para semeton sareng sami ring angga puri jero, semeton tiang sareng sami, perkenalkan niki wasta jam pagi, malam, sandikala dengan malam. Beda. Aduh, Betara. Idenya aja nih. Ya nak sujati tuh besik ki geladan tuh, Bang. Oh, besik geladan? Ah, ya nak ada das nak istri tuh siki kan berdua ada. Ada idenya? Ya. Ah? Alih kan di sosial media ada, pasti ada Larasati Ayu Klinyar, alih ada, Bang. Besik geladan? Besik geladan. Cewek Tabanan terkenal dengan nyeri sengkano. Aduh, makanya ada jadi gini-gini. Aduh. Makanya cewek Tabanan tuh harus banyak punya nama. Oh, iya lah, ada. Pagi, malam, sandikala, tengah malam beda. Ah. Patut terjadi PS jegég dengan len. Iya, jegég aja nadane. Gek Sekar. Oh, Gek Sekar. Ah. Ya, banyak pula menang lo ke buahnya nadane. Kartono. Panak nang rego gitu. Atas banget nadane. Weh! Bapak cau lah nang rego. Sing kok dalan? Sing. Sing dadi sing nak uluk-uluk, ah. Oh. Dona orang. Ai, sekan, ini dari Kartono. Ah. Halus deh tuh. Yang mau jegég ini Kartini keadaannya. Jegég apa? Jegég, nah jegég orang. Oh, jadi jegég. Ah, jadi jegég. Pokoknya nembe ngaturang ayah niki ring jagat Kajen. Ngaturang ayah kesaruan untuk penabuh luar biasa sekali. Tepuk tangan untuk penabuh tiang niki, semangatnya luar biasa sekali. Cingak nak tiga ben man ngalih semangat nek 45. Tepatuh cara gumi di buahan nah. Ikan. 45. 45 dong. Umur nih. Begini. Begini. Kesaruan untuk penabuh luar biasa sekali. Ibi puan cara turang ayah di menu. Hah? Yo liwat pulut yo caplok aja. Iya. Kadén cang nyaman. Sing ya gitu. Sekan-sekan nak sekan paman. Sulingnya, sing, sulingnya. Oh, harus gitu, harus pecat. Iya. Dia MC. Benar. Dia kamu gini? Cak. Oh, iya. Iya, dah, nih. Dia sekar. Wih, mau perlu kamu bungut. Sehingga sementara di dasar sami pamekas niki ring jagat Kajen, mangkin jaman titiang iluh ralo Gek Sekar jadi ngaturang ayah pertama. Durus pertama, Gek Sekar. Riki ring jagat Kajen, sarengin penabuh titiang yang sangat luar biasa. Durus pertama, Gek Sekar, riki ring jagat Kajen, saya mangkin jadi ngaturang ayah pertama. Durus pertama, Gek Sekar, riki ring jagat Kajen. Durus pertama, lagu terbaru Gek Sekar, riki ring jagat Kajen. Durus pertama, Gek Sekar, jadi ngaturang ayah pertama. Sana mangkin di dalam MC Ayu Klinyar. Durus pertama, Gek Sekar, riki. Koné MC memunyi terus. Tidak, jangan kening. Nah, durus pertama. Tes vokal. Tes vokal. Pang banyak dulu, banyak. Do, do, gitu, do. Nah, apa, aduk, aduk aja ini. Do, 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 re, mi, mi, fa, fa, sol, sol, la, la, si, si, do, do. Wah, nih. Itu kecil, ah. Siap. Sekarang, nah, nah. Sekarang, sekarang, sekarang. Do, do, si, do, si, la, sol. Weh. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do, gitu. Biar dado-dado kan. Durus teman-teman. Gek Sekar. Riki ring jagat Kajen. Misalnya penabuh yang sangat luar biasa. Bekain bungut di makisit ke Margo Rano. Nah, terus berkembang. Tak mudah memantro misi. Berdoa. Kemudian berdoa. Om Swastiastu, atur titiang. Pemain repot dia kan pergi doa. Oke. Sehingga unik tegah. Main. Oh, negak. Mesti negak. Negak. Mendingan. Tiang. Wah, ini baru pergi nang lengah adanya, ada nang orang MC gitu. Nah, mending orang tiang jadi tuk tiang tuk tuk. Sing. Itu udah macam-macam lama munyi nah. Jangan selagi badé kan, pelih munyi tuh badé kan. Tuk tiang tuk. Sing. Terus dia, wah, sing aja nih kira sing gitu sih, Mas. Maksud info. Ah, beli jit asal bang orang tiang. Ring para semeton sareng sinamian. Wah. Tiang liku saking Tabanan Bali, niberi dedane sami. Tiang nunas sinampura sami, yening tiang wenten iwang iriki. Tiang liku muani liu orang banci nanging tiang sing peduli. Badenge, badenge, badenge. Kengkeng, ngene, ngene. Meskipun liu ida dening orang yang bencong, banci dan liku yang sing kengkeng. Sing kengkeng. Yang penting dadi generasi muda Tabanan ngidang ada pada ngajegang seni budaya Bali itu sebutannya titiang. Benar. Apa ben raga diada di jadi ngatur ayah ring Tabanan di kengkeng, jadi kengkeng. Muda suagina liluh bisa ngatur ayah magending pang bisa, ngigel pang bisa gitu nah. Oh, ngigel. Oh, nak request bareng. Nah. Ayo beli joget. Hah? Oh, gelur-gelur bekerauhan do beli. Eh, orang joget sendiri porno. Masa di porno. Goyangannya hanya kiri dan kanan. Siap, sebentar. Aku prepare kalau aku ayah jadi depan. Ompek ini tebal. Aku sini. Ini jogetnya main. Tadi kalau bilang Adi lagi ngomong, ya. Tiga, dua, satu. Tiga bagus tampil, gitu. Ampura, ya, pada di mana kita di belakang, orang. Sama. Ah, pakai.